Sanibonani molweni ndenamkela kwezaseTVini ngesiXhosa. Ukwenzo ke guys usesibhedlele uvakashela uQaphelani apho kumnandi khona wethu ambonisa ke ii-designs zakhe and kumnandi guys. Uthi tata ugcwala umlomo ke xa ethetha naye. uQaphelani kuyakuvuyela kuba nokwenzo kumnandi nje mandele ndazi iindaba zakhe. Uthi kuyacaca uba ubengakhange agule ebengasoze azive nezi ndaba zinjena, so kuyiloo nto nje kumnandi. uPhakamani ke yena after efumene iindaba zoba ukwenzo ungubrother wakhe uhambe ke waya endlini kakwenzo ethi yomfuna apho afike khona engekho, efikela kuSibongile ke. Sibongile lowo kozamileyo ukumamkela ke uzomenzela iti, wacaba omnye uthi no, hayi ndizawuhamba ndiyomjonga nje ukwenza okanye ndizamfowunela. Uthe xa ezawuphuma waqala wabuza into yoba kanene ngowasexopho, wathi omnye wathi khandixelele umelana njani nje noPhetheni. Hayi ke usibona ke Sibongile besesitsho into yoba hayi kuyazameka akho nto itheni, bayifemeli nje eQotho. So abekhuza omnye umndeni oQotho, yayibona loo nto, ukhombisa into yoba andikho kule nto ke. noSibongile uyazama kaloku ukuquma nje iinto zasemzini akhe, otherwise akho nto angayaziyo ngoPhetheni. But ke abe sesithi komnye it's fine, uzohamba ke uzomfowunela ngokwakhe ke ukwenzo. Okucaba ke wamfumana ke ngoba babonakele behleli bayi-2 bencokola ke bekhumbuzana ngezakudala ke. Kumnandi kuyahlekwa ke, sitsho ke ukwenza into yoba wayemfundisa ukwenzani ke emakhaya uPhakamani. Phakamani kodwa uvele wathi ke kodwa ifemeli yakho yathi ungaze uphinde usondele kum. Ukwenza ke atshintshe itopic ke because uyabona into yoba kubuya into zakudala. uPhakamani nenzondo nje ninzi, atsho into yoba yeyi bendisesibhedlele utata uQaphelani noko ungcono kakhulu. Avele athi uPhakamani hayibo ikuphatha kakubi ke ngoku loo nto yoba ubhetele. Abhijeke ukwenza abuze uba kanti uthini. Athi unyana nditshiswa into yoba kaloku wena ucinga le polisi omfake kuyo uba imali yayo ngeke ube sayifumana. Kwenza besesitsho ukuba le nto uyithethayo andiyazi ukuba mna uyithatha phi and mna ndiyamkhathalela utatakho kakhulu. Athi ke kum ukuphila kwakhe kutsho into enkulu ngoba ndiyamkhathalela. Hayi ke uPhakamani avele athi if umkhathalela njengoba usitsho ungaphinde usondele kuye. Wagqiba wakhupha imali ke guys kwiwallet wayibeka etafileni, waphakama wamshiya ukwenzo ebhidekile nje engazi uba kwenzeka ntoni. Abasebenzi kwaDlamini ke guys le nto yabo hleli bencokola iindaba, bebezincokolela ke phofu, bencokola ngeuniform kaSibongile ukuba imfanela kanjani and ingakanani. Phetheni eve nje loo nto waqonda uba yeyi uzawuqonda kuSibongile. Wavele waya emsebenzini kaSibongile wafika nyhani enxibe laa uniform ke bekuthethwa ngayo kuSibongile emfitshane engakaya. Kuye ndicela into yoba late uphuma kwakho apho uzophuma uze kum. Wahamba nyhani uSibongile waya kuye apho afike wamxelela ngokwehlisa isithunzi sefemeli yakhe ukuba le yifemeli ehlonitshwa kakhulu and yaziwa for ukuba yena ahambe upromowutha ii-wines ezitshiphu. Watsho athi makawuyeke kwaloo msebenzi angalinge azifanise noGcina. So khumbula ke guys ubuGcina naye ubekhe wasebenza kwi-restaurant after ebhidene noVusi, so umfanisa naloo nto ke ngoku uPhetheni. uQaphelani ke guys usesibhedlele, njengoba esesibhedlele uyaphupha ulele engathi uphupha kuze umntu phezu kwakhe. Uyakhwaza naye into yoba no andiyizi andihambi, kube sekuvela nezandla ngathi umthinzanyana nje wezandla ezizapha ngasebusweni bakhe. Kube sekufika ugqirha aphaphame kanti ugqirha besesithi ke natata, athi omnye no andingotatakho qha uyaphupha. Hayi ke ugqirha besezomxelela ke into yoba no vele abantu abagulayo kanjengaba baphupha into ezinjena ezingabonakaliyo like amaphupha angacacanga. Kodwa ke into endizokuxelela yona ngoku yideyithi esiyifumeneyo, ngoMvulo uyokwenza i-operation. Abonakale ke imhlupha le nto kancinci kodwa avume ke uQaphelani ngento ye-operation. So ke akafika unjengaye ke naye ezombona ke bancokola ke ngale nto yale operation, yamxelela uba Monday uzokwenza i-operation. Unjengaye excited into yoba after i-operation uzawuphuma ndikuthhathe sikuduke. uQaphelani ke uye wabuya wathi ke njengoba epha esibhedlele umenze wakwazi ukubona izinto ezininzi nje bengaziqapheli, ininzi into eseyisenzeka. Incokolela wethu nangendlela abakhuliswe ngayo, etsho ke uba uyamhlonipha yena kakhulu noba angacela ntoni njengangoku angamenzela. Unjengaye uye wathi hayi ndoda, wathetha ingathi ungumntu oyolelayo nje, udliwa yintoni. uQaphelani uvele wathi ke heyi bafo ndifuna ukwenza imbeleko. Hayi ke unjengaye aqala athi ukwenzela abantu because kaloku uPhakamani sowamenzela imbeleko. Athi ke uQaphelani ayokaphakamani. Ume ke umbuzo ke unjengaye uba yekabani, ayikathethi ke ngokudeyithi ngapha ecaleni uQaphelani. Umile ngapha omnye uba yekabani kanti le nto into imbeleko, ayiphumi impendulo.
Sekuba kuyazicacela njengangoku into yobumthetho wakho le mpilo ekufuna ukwenziwa yekabani, but ke ngokuba igama alikaphumi. Njengaye ke eshiye nje emjameleyo embuzayo abantu ithi yekabani ayiphumi impendulo. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.